Price Coordinating Council kan syudad ni Naga nagkondusir nin sorpresang monitoring as in inspection sa school supplies. Sarong establishmento natuyawan kan grupo huli sa sobra sa SRP ang pira sa pigpapabakal kaining produkto. Ang detalye sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, mantang nagadangadang ang pagbubukas kan eskwela, lalo na itong mga nasa public schools, nagruruso naman ng mga magurang na magbakal ng gamit pang eskwela sa saindang mga aki. Pirangal daw ang test ang pagbubukas kan klase para sa school year 2023 to 2024. Nagkondusir na ng inspection na monitoring ang grupo kan Naga City Price Coordinating Council sa mga basic school supplies sa pirang tindahan sa syudad ni Naga. Kaibahan kaini ang mga personalized kan City Treasurer's Office, PSO, PNP Consumer Group as in DTI. Para ma-check ang mga presyo ka mga basic school supplies. Ang kagayunan lang kanita, nagkakaiwa kita ng chance para makumpara ang mga presyo sa manlain-lain na mga tindahan na nagbebenta ng mga school supplies. Ini makalis makaabot sa kaaraman kan grupo na pira sa mga ini ang naisubot nag-utob sa pinagtalaan na suggested retail price o SRP kan DTI. Compliant man ang pira sa mga ininspeksyon kan grupo, alagad sarong tindahan ang natuyo makalisobra sa SRP ang pira sa pinapabakal na mga school supply. Nagsayo man na magtaong pahayag sa hampang kan kamera ang representante kan tindahan alagad papadaran subot ini kan DTI ni letter of inquiry o papaliwanagon kung tano lang pa sa SRP ang pinapabakal kaining produkto. Para sa sarong consumer group, importante ang mga siring na monitoring ngani mabudget na kan mga parabakal ang sa indang gagastoson antes magbakal din mga kagamitan sa eskwela. Kawawa naman ang mga consumer. Lalo pa ngayon yung mga school supply. Mostly nang namimili nasa poverty line na tinatawag. Maot man ay pahiling kan grupo sa gobyerno ang kalidad as in chemical content kan binabakal ng mga school supplies na delikado sa mga aki. Kate, sa ibong kan pagkakadiskubre ka Naga City Price Coordinating Council duman sa na-inspeksyon ninda kasubago na may sarong establishmento na may sobra sa indang SRP. Itong SRP kan sa indang pinapabakal na several products. Mantang pigsyerto man kaini na mantinido pa sa presente ang presyuhan kan mga basic school supplies ngunyan. Mantang pagirumdom liwat kan DTI sa publiko na hilingon itong suggested retail price o SRP nganing giyayan kan mga magurang sa pagbakal kan gamit pang eskwela unya na back to school na. Kate? Jos Mabalos, Chris.